A sidi, mennu ɣak d-usiɣ necc ɣa tased cek. Tufid-ayi yallah xseɣ ad bellɛeɣ tḥanut ɣa ak-d-aseɣ. Iri qa wa tareẓmed tḥanut ḥta ɣa tased. Qa zeɛma rumi aẓmeɣ, ssneɣ ɣilli ad tased nnit. Ya Laṭif, min txeddem d ixarriqen. Necc gami ad fehmeɣ i yixef-inem u ɣas teggeɣ tiqi xcek. Mara d-nini ca ixarriqen a Ɛmaruc, qa zzak i ten-remdeɣ. Walakin ḥima kic ten-sxedmeɣ, ḥaca. Ssiwer, ssiwer. Taki cu wur ixwan. Wa ssi min texsed? Ad ac-iniɣ tidet niɣ ad sxarrqeɣ? Ssiwer. Qa ggʷdeɣ ad ac-iniɣ tidet ad txeyqed. Qa suyinni cek tasen-d akik ixarriqen. Tugi yak? Teẓrid? Ɛad wa c-nniɣ walu, bdid ad txeyqed. Ssiwer a ṣaḥbi, taki cu bu ma tugi niɣ. La. Ih. Wa texs. Tuɣa wa ggiɣ bu ad ac-d-ariɣ tabrat-a. Minzi nniɣ-ac aqa ceɣreɣ cwayt deg ussan-a. Wa d mayemmi ara ṣeddɛeɣ cek. Maca rexbar i day-d-yiwḍen, wa zemmaɣ a ɣari tecceɣ. Menṣur Arumi, netta i yenɣin Rxaḍar, facteur n iqber-nnec. Ccahed i t-yeẓrin iɛawed-ayi kucci. Temsid di rxar. Neccin ssa. Ma ɣana ad nɛerf. Adef, adef. Ama teẓrint avilaj-nneɣ mamec idwer, mani s ma tarrid s uzeǧǧif d imxumbar. Lḥemdu lillah, mi tdewred ɣer lxedmet-nnem, u teggid amcan-nnem manta ujdid. Lɛuqba ɣar-neɣ necc d Siham. Ad nfekk zi lemxumbar i di neǧǧa. Aqa mecmuc mi tfekki lla Marzuq. Di wecca ruḥeɣ-as in-as a m-yari tabrat i mmi-m. Ini-as ad yaggʷ ḥac m-yawi akids. Qa triggar cwa ɣ d rexxu. Mkur twara qqaɣ-as raḥeɣ, uca teggeɣ bnaqes. Qqaɣ-as cfaɣ a min d-yeǧǧa. Lla ruḥ ɣas, u mara texsed a xalti Faḍma, cem zeɛfeɣ ɣas. Ṣṣaraḥa, ma azuq di cut araz d aṣebḥan. Wala d aṣebḥan. Mri wa mri ca trix ad baɣ am tennid. Ayu min teqqad a Ḥasana? Učči d nec yeqqan. Xalti-m Ḥasana twara mliḥ tiṭṭawin mamec ssawarent. Tqaxana. Zeg waǧǧen zeg umi d-usiɣ nec ssawareɣ weḥdi, thablaɣ weḥdi. Cek tesqad. Mec yiwen wa yeɛjib ca? La walu. Qa twarid ktant xafi. Mara tseɛfed ay kullci yeɛder. Nec twariɣ ad dewreɣ ɣer temdint Ḥesnayi. Yirfa umu ntifiɣ hakda. Yac tuɣa tennid-ayi a c-ɛawneɣ. Si Marzuq. Mac ɣa ggeɣ nec a c-ɛawneɣ, cek wa d-tɛiwned. A c-ɛawneɣ, a c-fkeɣ imxumbar-nnes, ass-a tuyuṛ ad tdewred ɣer temdint, a c-ɛawneɣ am nec baṭel. Qa mani wa t-iqebber Ṛebbi ula d lɛebd-nnes. Min zi tarzud ad ggeɣ? Wax. Cek ad tdewred ɣer temdint, ad taḥ ad tezgenfid cwayt. Ad tarzud x Meryem a kis temsraḥed. Nec ad ac-kkseɣ imxumbar i ɣak da marra, s leɛqel. Axmi ten-ɣa-kkseɣ, ad c-d-rreɣ ad tdewred ɣer lxedmet-nnec. Waxa rxu wanitin d aɛawen-nnec. I nec mec iga aɛawen-nni i zi trajid? Ṭrabi. A s-ɛawdeɣ ɛawed. Ad nexdem taḥcict. Taḥcict. Mac neccin nexdem s lfen. Waǧi s taɣyuri mac teggen tarbiḥt-nni. Tarbiḥt-nni xeddem taḥcict? I min xeddem? Twara-t-nni Ḥasana tɣic tsekk qubbu nican-nni. Wah, wah, tsekk qubbu. Ama ca gga dayes taḥcict. Tarbiḥt-nni ssekkan iqubban, tijeǧǧabin, ddfayen, tisebniyin. Maca teggen dayes taḥcict. Ca ad raḥeɣ ɣer temdint, ad msraḥeɣ ak mara. Amaca ad dewreɣ. Ca twariɣ ad qqimeɣ da nitin ad fekkeɣ imxumbar-inu nnit. Uyac. Tuɣa ssneɣ a sidi dik taɣennant. Acu ad tɣir ca teqfer d anect uyaqa. Allah ihennik. Ssneɣ ira txeyqed, ur teǧǧid bu mliḥ. Walakin ca c-sfarḥeɣ. Aq tusa-d ij mandat dayes 6 melyun. Mara walu walu, ɣak dayes ij lbaraka d la mliḥ. I nec, usta becḥal ɣa dak tegg lbaraka-nni? Am nec, am cek, am Ssi Muḥend. Melyun d uzyen i ijjen. Min itɣiman qa tixeṣṣura. Iwa faḥ a ṣaḥbi, mi ccuɣen faḥ. Aqi iwi-k-d Ṛebbi lbaraka d lemliḥ. Ad tɛawded d remrak, ad teǧǧed ijjen tḥenjat, ḥsen zi tni c-yeɛṣan. Iwa d wurd beɛda ṣarfan mandat yuxa tugad. Ay ḥas tranquille. Bayen ira iqsas zzayk lḥal. Tugid ad tɛawned ad yaf yeǧǧi-s. Wellah a lmudir, ur nejji ma yunazu walu. Walakin iban aq taniti tnufa g ici n taddart. Ur tiri ɣa učma-s. Walakin qilnak Si Muḥend iraḥ ɣer traytma-s, tenna-s ur kis teǧǧi ci. Bayen as-tini ur kis teǧǧi ca. Ixs ad tḥama x učma-s. Ktar n tat, ɛawed sɣer lemrac-nnes ag wussan-nni. Gi taniti nniɣ-ak dik cwit n tidet. Cwit n tidet? Amecqa n pulisiya, tawi ɣa waṭas n tidet. Hey, Farid! Jj ak-icir aɣbul. Ic ɣirba? Ad iɣerben! Ad iɣerben! Aw, leɛma qḍiɣ-ac marra min ɣak din bula. Yas bula. Xwarica, uca-yi-d bula, ami c ɣa irebḥeɣ a c-ten-d-rreɣ. I mara texsad? Mara xsaɣ, ad ac-uceɣ zeɣ n dellij-inu. Uc-i zeɣ n dellij, ac-uceɣ bula. Samḥ-ayi zeɣ n dellij-inu. Qa ad as-rebḥeɣ, qa ad as-rebḥeɣ, acku qqim di hawa, xeẓẓer mamec as-ɣa xedmeɣ. Ad as-ḥaweɣ marra min ɣa din bula. Waxa, qa t-sarseɣ da. Mecḥal n bula da ɣak? Xemsa. Xemsa? Ic. Inna ca yekc 10. Ṣafi? Aḥeqqa tuɣa ac-nniɣ ca. Qa ciki ɣa ggiɣ d rwaza, ami ɣa merceɣ. Aḥeqqa qa xeḍbeɣ Siham ɣa xari Si Muḥend. Haw uca taḥeḍ ɣa Ḥasana, ac-tegg ij uqubbu d acemrar, u ya sidi, aw uca ad ac-tegg ihakusen d iwraɣen. Wi xsaɣ. Ay! Farid! A Farid! Arid zeɣ n dellij-inu! Farid, arid zeɣ n dellij-inu! Arid, arid zeɣ n dellij-inu! Wa tɛawen. Arid zeɣ n dellij-inu! Samḥ-ayi, samḥ-ayi, samḥ-ayi. Marzuq, ṣbaḥ rxir. Ṣbaḥ rxir. Qqim. Qqim. Samḥ-ayi ɣari c-d-kkreɣ siwa. Maɛlic, necc ad beddeɣ. Qqim a xači Faḍma. Aqa-yi, min ixṣer xaḍar-nkent? Aqa-c xači Faḍma tuseḥ-d ad as-tarit tabrat i mmi-s Muḥemmed. Ɛri wa tusid, iri qa uriɣ-as-d zi ɣari. Baba-s n tidet itseqsa xas. Cett wariɣ ta d lweqt i di ɣa narr aman ɣa tara, mamec qqan ifeǧǧaḥen. Ad ariɣ tabrat i Muḥemmed-nnem, tabrat i Ɛellal Muḥend. Ad msagaren di lxarij, bac ad ɛekfen s tnayen-nsen. Necc xseɣ Muḥemmed-inu ad iɛekk ad yeks akis. Maca mara ɛad wa iggi lecwaɣeḍ. Necc wariɣ ad msagaren abɛda s tnayen-nsen, ca rxed-nni mara tuɣa igga lecwaɣeḍ, ad asen s tnayen. Mara ɛad, ad yas Ɛellal weḥd-s. Ɛellal? La Ɛellal. Wa ɣari min zi as-ɣa ggeɣ. Netta yeǧǧan d ssbab di marra d-ǧǧa i di ǧǧiɣ. Waqa ca mliḥ a xači Faḍma. Ɛellal ra netta wa ǧi ca d aɛerri-nnes. Ira zzi-s Lḥaǧ Dris. Issigwed-it, isxarreq xas. Ɣar unegga iɣḍar-it. Mamec ma igga lḥal, tiri wa yeggwar ca ad ay-yesmeḥ, ad ay-ijj ijj n lefḍiḥt neggi tnayen yid-neɣ. Liḥsen ɛawen d ayum s tnayen yid-wen. Maca xači Faḍma, ma ḥedd ad teffɣeḍ zi rɣebna i di teǧǧid ammu, ixṣ-ic mwala ad tsemḥeḍ cwiya di lḥeqq-nnem. Di ddenya wa tufi ra d ijjen mamec ixṣ. Ɣas lḥeqq a xači Faḍma. Ura ijjen zzay-neɣ wa t-yufi mamec ixṣ. Allahumma tegged min d am-iqqa ura teqqimed tedda di ddeǧ. Ɛellal ad tafed yexs ad iɛeggeḥ. Maca ad yili yessedḥa. Ur tettu qa ra netta yexs tamɣart i tuɣa itexs. D mmi-s iɛemma-s wa yeẓri. Zeɛma lliɣ ḥsen ɛawen, wah, d tidet. Swiya zeɛma wa dayes walu mara tɛawnet ad yaggwaḥ, tesmunem rwacun. Mebruk xam rxedmet. Seqsiɣ xam, nnan-i qa tdured d lkatiba n lmudir n liɛdadiya. Iwa ḥcuma xam, qa necc wellah ma ggiɣ walu. I wi iggin? D nnec? Necc wa nniɣ ca amenni. Tennid niɣ wa tennid, necc wa d iruḥ bu rḥal. In ca Allah ad mmteɣ ima dinni ca jari dak tḥenjirt-nni. Mix day teqqared xu manaya? Min dinni jar-aneɣ ṣafi, ifeḍḍa. Maca qa necc meḍlum. Meḍlum zi kulci. Zi imcem, zi rxedmet. Xtu xsen ad yi-ssidfen ɣer rḥebs. Qaɛ min yuqɛen amud cek d ssbab-nnes. Ɛafak bedda akidi. Necc wa ɣari ḥedd mebla cem. Ɛawen-ayi. Qa xtu xseɣ ad aseɣ ɣer tendint, maca wa ufiɣ mamec. D amezwar ixeṣṣ ad fekkeɣ imxumbar i ɣari, ad dewreɣ ɣer rxedmet, ca yawan-as ad as-zreɣ lintiqal. Teẓrid? Teẓrid i tɣennant-nni mani d aɣ-tessiweḍ? A Ssi Muḥend, twaliɣ ca tettud-ayi. Necc ixef-inu ttuɣ-t a Ɛmaruc. Hi necc min d-ayi-iruḥen? Awaḥ a k-id-nawi leɛdur ad geɣ zzewjiya ag tḥenjirt-nni. Ma ɣak ca n leɛqel niɣ wa teɛrimed? Mac twalid idduqqus zzat yeǧǧi, cek txares d remrac. Maɣa min d-iwin ci ɣaci a Ssi Muḥend? Necc d amezwar ixeṣṣ ad afeɣ iǧǧi. U cek mara wa d tɛiwned, ra necc wa xfi tcarica necc k-ɛawneɣ. Waxxa. Hi mara ufiɣ-ak iǧǧi kenni kifac? Rxedna k-icreḥ ɣa nexdem taḥenjirt. Ur ǧi bu naḥ nexdem taḥenjirt a Ssi Muḥend. Ad ayi-tesmerked. In ca Allah. Wa d ayi-qqar bu in ca Allah. Ma ih, ma lla. Wah. Wala ka traḥed. Twalid mayemmi d am-qqaɣ qa nnuɣeɣ? Ad ur xa ad ac-iniɣ. D cek i ixsen ad ac-imseɛ manaya. U twid-ayi k-icuran necc ḍḍaḥya. Necc waxxa amenni wellah ma yarriɣ-d lḥeqq-inu. S min zi mma. Iwa xzak Menṣur. Sayes-it. G ixef-nnec illa tqebred. Xemmi ɣa teqḍid lɣaraḍ-nnec, zerz-it. Qa wa ɣari bac ubrid nniḍen mebla netta. Xa Menṣur-nni lḥal-nnes yeqseḥ. Maca cuf, qa ta d lfurṣa-nnec taneggarut. Ṭṭef ayaḍ, nehra ma d-ur-d ɣari ɛad. Bra ma nesnekkaḍ ɣuyit. Raḥ ssufeḍ minan-kum s rxaḍa. Qa mara nudef necnin, ad t-id-nessufeɣ s lharaǧ d iɣuyyan. U cem tessned lḥaǧ Raḍi ur s-iteɛjib ci manaya. Maca minan ɣa thedji ca. Tra aytma-s. Tura-ten yeɛdun sḥarqed xafi. Iwa rxu gir ɛqel. Tra aytma-s nxuṣ xariq ci. Tura-ten irɛad u da d-usiɣ. Iwa lḥemdullah ɛa sslama beɛda, qa tḍehat. Maca maɛlic, mara giɣ tanewciwt. Yalla zid kid ɣa heddat. La baba, ur k-triḥeɣ ci. Illa mara texsed ad d-ijed ad sugeɣ tudert-inu am uxseɣ nec. Nec d baba-m a yeǧǧi, učči d leɛdu-nnem. Ssneɣ. Maca qa ur tqundɛa uǧi bu d leɛdu n tawayes xmi tent-tett. Farid baba-m tqundɛa ad ten-wayes dḥin, ha? Iwa qa wellah, u tumma wellah ma ssayuyaɣ, ar ḥma tɛakk ḥed kidi ɣa heddat taxuḍa. Qa uǧi deg min texsed deg idra aytma-s nneɣ teffɣeḍ-as x tudert-ines u d azwar ad yeffeɣ x tudert-inu ura d nec. Cuti wi ɣilla ur nixsex nec. Wa ɛawed necc di yeǧǧi-k, u ǧǧiɣ bu tismext ad ayi-tḥebsed deg uxxam. Manaw tiqqa bu ddin-nneɣ? Min da itewqiɛen? Zeɛma tessnem manna lhujum-a xaneɣ teggim ɣa hewwar n taddart-nneɣ? Wa mačči d lhujum. Necc usiɣ-d ad rebḥeɣ iǧǧi. Maca mamec twariɣ nettat wa texs. Waxxa wa texs, necc d baba-s. Waxxa d baba-s, nettat aqa temɣar xu. Waxxa temɣar, ad tegg ṛṛay i baba-s. Imara baba-s-nni wa yetxarriẓ zi lmunfiɛa n iǧǧi-s? Ini-yi rxu-c, min tuǧed ad tinid? Min xseɣ a c-iniɣ wa texs ad manis ɣa tekked. U d abrid ad tbeddred tisaɛet. Ta d taddart n iǧǧi. Mamec, mamec? Iǧǧi-c? Min ɣas ɣa iǧǧi-c amenni Lḥaǧ Raḍi qaɛ ad yeddar? Si Muḥend, awaḥ a nugur. Yak tessned mani teǧǧa iǧǧi-k. Ḍfar-id. Min amu heggi teɛṣid baba-m, yac? Ta d tarbayt i d am-ggiɣ. Waxxa? Ur ttra ca ɣa baba. Ixeyyeq, wa yessin min iqqa. Ttesriɣ ɣam, ma baba-m qa wa da yecqi. Walayenni baba-tcent-a yehrec. Kamal, mana d-igga n wawar? Mamec mana d-igga n wawar a baba? Ma iɛjeb-ac min tuɣa yeqqar amenni? Qa wenni d aḍeggar-inu, d baba-s n temɣart-inu. Setḥa cwiya a mmi. Necc sservis-inu qa giɣ-t akid-k. Iwa rxu qqim sservis-inek wa. Iwa min tennid? Ad nraḥ rxu ɣar tnejjart, niɣ? Iwa ssiwer a ṣaḥbi, qa tseqsiɣ zeɛma niɣ lla? Abeɛda a sidi. Ejj-i xak tranquille, xef ṭṭazid n jeǧǧif. A Siham, a Siham, ma tiɣ ma suɣi, a tiɣ ma suɣi. Ɛar-nnem wida ḥaca, qqem-ten ɣidayi, qqem-ten ɣidayi. Ya Siham, ya Siham, ma xrazin ɣar wudem. Tixrazin ɣar wudem, yessi tmuri-nu, ijummun akidem, ijummun akidem. Ya la la, ya la, ya la la buya. Ha Siham, awa, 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 ḥira kidi imɛedqin. Awa. Ha. Wa d ayen ɣa yiran amuray. Maca mi ɣa nemrac ad taf akid-i tirar. Ncallah. Aḥeqqa wa, xeḍbeɣ cem ɣar xali Si Muḥend. Uyac? I min d ac-yenna? Wa d-yenni ca, yuzzel-d xafi. Maca iban yella yeqbel. Iwa, ncallah. Aḥeqqa, teɣrid tabrat-inu i am-d-sakkeɣ? Lla ɛad. Warmi d am-d-telḥeq, ɛerri-yi tabrat ula cem. Maca iwren-nni icnan, wa d bu iwren-nni i tintḥar-d am waha. Waxxa, amuray. Nec xezzaɣ mayemmi lḥadi teggen tibratin wa d ca min yessawal. Ca nhar sɛasent-tent dinni. Ssned niɣ. Nec mi sent-sriɣ, min d am-ɣa-iniɣ, ur-inu ḥatta s ifassi. Wa ǧiǧa ur-inu wa. Nec kemmreɣ, triɣ wiɣ marra, dewreɣ d purple. Mi sent-sriɣ. Yah, becḥal i yi-tɛejjiben. Uca mayemmi wa ssiwiren rhad i ɣa ssiwiren i rebda, ɣa ssiwiren rhad-nni n tebratin a ɛibad Llah. Wa fhimeɣ. Di nican ssawaren cwayt waha, tibratin ssawaren can xan tiwarin. Hay, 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 hay. Marzuq ɣari nhar-a di tḥant ij n rrɛaḍ ameqqran. Cɛayb, xseɣ-c ad yi-tɛawneḍ. Ihi, ɛadrux, min ixeṣṣ-ic ɛawneɣ? Xseɣ-c ad tessiwreḍ ak Tarbiḥt-nni wi k da igga munti f Ɛmaruc d Ɛebderraḥim. Wah, maca min d asen ɣa iniɣ? Ad ac-iniɣ nnit. Usta, min texsed ad as-tinid? Iwa ssiwret, mac kum-yuɣen tettqam? Manaya nni jar-aneɣ, cek wa d ac-iruḥ. Ddu ar ɣur-c nkemmel rhad-nneɣ. Ma tessiwred ma d ta d taneggarut n baba-k.